Ad d-nemmeslay cwiya ɣef lmeɛṣiya. Lmaɛaṣi xeddmen yimdanen, sɛant aṭas n les inconvénients, aṭas n sselbiyat, aṭas n les, zeɛma ad d-tiniḍ latar i d-ttaǧǧant deg umdan, am ccɣel les cicatrices. Yiwen ma yella bɛid, yeɛni yexdem laksida, ad yeḥlu, ad d-teggri la cicatrice, mi tt-iwala kini, ha-tt-a. Tagi i d-tesmektay s laksida i xedmeɣ. Alors nekkni, awah a Rebbi, ilaq ad nẓer d acu-tent latar, d acu-tent les cicatrices i d-tettaǧǧa lmeɛṣiya. للمعاصي آثار. L'imam Ibn Lqayyim رحمه الله ذكرها بالتفصيل في كتابه الجواب الكافي، كتاب رائع اسمه الجواب الكافي. Di tektabt-agi, l'imam Ibn Lqayyim ibder-d aṭas les inconvénients, aṭas les cicatrices. Parmi tigad-agi, tamezwarut, yenna-d حرمان العلم والفهم. Nekkni aytmaten, ad s-tiniḍ win iḥemmel Rebbi, ad s-yefk Rebbi lefhama. U qqaren Leqbayel, efk-iyi-d lɛebd ifehmen, ɣas ma ur yeɣri wara. Ɛṭini lfahem, lehla qra. Lefhama yellan d i yesɛan ṣṣwab, i yesɛan lmizan, i yesɛan leɛqel d lmeɛqul, lefhama-agi yettak-itt Rebbi i lɛebd ṭṭa'iɛ. Lɛebd ma yeɛṣa Rebbi, ad tafeḍ yesserwat si lfusi ɣer wayeḍ, si texlift ɣer tayeḍ, ulac akk les repères, iḍaɛ. يضيع العلم والفهم. L'imam Ibn Qayyim, yenna-k mačči lɛilm lmeqsud-agi lɛilm lmaddi, wagi sahel, mumkin ad tafeḍ yiwen yeɛṣa Rebbi, walakin d ajenyur, neɣ d ṭṭbib, neɣ d amuhendes, neɣ anda yella, d l'agronome, neɣ ixeddem lɛilm lfalak, neɣ ixeddem di NASA, neɣ anda ixeddem. Annect-agi علوم مكتسبة, walakin ad s-ikkes Rebbi lbaraka deg wayen ixeddem. Lidalik Ibn Qayyim رحمه الله yefka-aɣ-d yiwet n teḥkayt n Limam Ccafiɛi. Limam Ccafiɛi d amusnaw ameqqran, yefka-as Rebbi lefhama tameqqrant, yefka-as Rebbi ddakira tameqqrant, ayen iwala s wallen-is ad ikcem leɛqel-is. Anwi d ccix-ines? Limam Malik. Limam Malik رضي الله عنه وأرضاه, d netta i d ccix-is, d netta i d promoteur, lmucref-ines. Yiwen wass iluḥeḍ-it, iremarki-t, yenna-as: keččini, yefka-yak Rebbi nur lɛilm. Yefka-yak Rebbi nur lɛilm, ɣur-k ad tessexsiḍ tafat n lɛilm s ddnub neɣ s lmeɛṣiya. Yefka-as nnaṣiḥa tameqqrant. Yenna-as: lɛilm n Sidi Rebbi d nnur, ur ilaq ara ad tessexsiḍ ma yefka-ak-id Rebbi subḥanu s lmeɛṣiya neɣ s ddnub neɣ s latam. Ruḥ ya zman, ǧi ya zman, yuɣal isɣer-it ccix wayeḍ, qqaren-as Wakiɛ. Ass-nni Limam Ccafiɛi, netta mi yeqqar taktabt, yettwali-tt akka, ma yebɣa ad iɣer la page-agi, ad tt-iḥfeḍ, ilaq ad iɣum tayeḍ. C'est-à-dire, ayen twala tiṭ-is, ikcem leɛqel-is, ikcem lmexx-is. Mbeɛd ass-nni, iseyya bac ad iɣer, ad iḥfeḍ, ur izmir ara. D aɣbel, c'est un problème. Iruḥ ar ccix-ines, yenna-yas: yeḍra-yi kada wa kada, teẓriḍ belli ḥefḍeɣ, teẓriḍ-iyi belli ssneɣ, teẓriḍ-iyi ddakira-inu ad teḥfeḍ bsurɛa, d acu yeḍran? Ixdem-as le diagnostic, yenna-yas: teɛṣiḍ Rebbi subḥanu. Dɣa yemmekta-d lwaṣiya n Limam Malik. Mbeɛd, acu i s-yenna ccix-agi-ines wis sin? Yenna-yas, lɛilm d nnur n Sidi Rebbi, nnur ur t-ittak ara i lɛebd lɛaṣi. Dɣa yewwi-t-id ccɣel usefru. Meqqer cwiṭ, yewwi-d surtout labyat imezwura, yenna-yak: شكوت إلى وكيع, cetkaɣ i ccix-iw, yeɛni, شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاصي. Yenna-as: cetkaɣ i ccix-iw, ccix-iw yenna-yi-d lɛilm d nnur n Sidi Rebbi, ur t-ittak ara i lɛebd lɛaṣi. Hata. Tagi sselbiya tamezwarut. Tis snat, d weḥca. Lɛebd iɛṣan Rebbi, lebda yetweḥc. Tura mkul yiwen diɣ ad iẓerreb iman-is. As yerẓal di lweqt, tḍuɛeḍ Rebbi, txedmeḍ gar-ak d Rebbi, ma ca Allah. Ad takiḍ iman-ik à l'aise, mertaḥ. Mi lɛebd ma yella yefreṭ di lɛibada-ines, ur yexdim ara lwajeb-is, yettuḥec. Ula ma yella ger 1000 n yemdanen, neɣ daxel n twacult-is, yettuḥec. Limam Ibn Lqayyim, yenna-ak: linsan yeɛṣan Rebbi, ad yaf yiwet lweḥca, وحشة يجدها في قلبه. Tis tlata, yenna-d, والعياذ بالله, ṭṭlam, d ṭṭlam, ad tafeḍ amdan, ya Laṭif, akini, wallahi, ar ttwaliɣ ddunit akk d taberkant. Kulci d aberkan zdat-i. Ilaq ad teẓreḍ a gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, ma yella yiwen yettwali ddunit d ṭṭlam, ça veut dire yeɛṣa Rebbi subḥanahu. Ma yella ul-is yeččur d ṭṭaɛa, yeččur d nnur n liman, c'est normal ad yetqelleq, maɛlic. Balak ad yetqelleq, balak ad yeḥzen, balak, walakin mačči lebda yeḥzen, lebda yetqelleq, lebda yettwali ddunit tacebḥant, yettwali-tt d ṭṭlam. Sselbiya tis rebɛa, d acu-tt? Teɛsir lumur. A Laṭif, akini, anda greɣ aḍar-iw, ya Laṭif, anda greɣ afus-iw tekḥes. Kulci iwɛer-iyi. Ma xedmeɣ les projets, xesren akk. Ma bniɣ ad zewjeɣ, ya Laṭif. Ma bɣiɣ ad xedmeɣ yiwen le projet d'investissement, dɣa xesreɣ qbel ad dimariɣ. Ma dimariɣ, lexsara d tameqqrant. Ma xedmeɣ ameddakel, tegzem lɛalaqa. Daymen yakk d uguren, akk lḥayat-is d uguren. Ilaq ad irajeɛ iman-is. Tis xemsa, أن الذنوب والمعاصي توهن القلب والبدن. Ula d aytmaten, amek ara s-nefk afud, amek ara s-nefk lqewwa, l'énergie, s ṭṭaɛa. Lmeɛṣiya tetthuddu ulawen. Jerreb deg iman-ik a gma, jerreb. Ɛṣu, ɛṣu Rebbi, mbeɛd ad tafeḍ ul-ik yerreẓ, ifadden-ik rrẓen. Daymen, alors, lmeɛṣiya tettruẓu ulawen, am akken tettruẓu tazmert n wemdan. Tis setta, المعصية تورث الذل، والعياذ بالله. بعض السلف fkan dduɛa, بعض الصحابة, asin: اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. Yeɛni lɛebd ma iḍuɛ Rebbi, ad s-yefk Rebbi lɛizza, ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Ma yella amdan yeɛṣa Rebbi, والعياذ بالله, ad yezreɛ deg wul-is ddel. Ad tafeḍ daymen yesɛa مشاعر الذل.